Herkese merhaba. Bu videoda Twitter'da istediğimiz kelimeleri nasıl sessize alabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için Twitter'ı açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sol üst tarafta bulunan profil resmine dokunuyoruz. Daha sonra alt tarafta ayarlar ve destek kısmını genişletiyoruz ve ayarlar ve gizlilik seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sayfada bildirim ayarlarına giriyoruz. Daha sonra filtreler seçeneğine dokunuyoruz. Kelimeleri sessize almak için sessize alınan kelimeler seçeneğini seçiyoruz. Açılan ekranda sağ altta bulunan artı butonuna tıklıyoruz. Daha sonra üst tarafta bulunan alana sessize almak istediğimiz kelimeyi ya da cümleyi yazıyoruz. Kelimenin ne kadar süreyle sessize alınmasını istediğimizi ne kadar süreyle kısmında belirliyoruz. Son olarak kaydet butonuna tıklayarak kelimeyi kaydediyoruz. Bu sayede belirlediğimiz kelimeyi seçtiğimiz süre boyunca sessize almış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.